Bang, sekarang. Buta kali matanya. Iya. Takut sama matahari, Bang. Kalau gitu, Bang. Gimana? Ebang jambu klutuk dari Pasar Minggu. Oh, emang ini kampung apa namanya? Oh, yang besar. Bukan Pasar Minggu ya? Bukan. Ebang jambu klutuk dari Pasar Minggu. Warnanya merah udah pasti mateng. Mata ayah ngantuk lama menunggu. Ya udah ngopi lah. Pikiran saya abang kagak jadi datang. Bisa begitu. Oh begitu jadinya, Bang. Bang, beli pepaya pilih yang matang. Masih ada sisa pada kejemur. Pahit. Nih kalau saya merombongan nih kagak jadi datang urusannya no Bang Topik bisa nyebur sumur. Lantaran dia bakal nyesel, Bang, sumur umur kalau nggak jadi. Oh, begitu Bang. Iya, Bang. Bang, mendingan jemur sumur aja, Bang, mendingan jemur sumur. Dan begitu, Bang, ibarat kata orang Betawi petik sawi pilih yang matang. Cakep. Biji sempal ayah lemparin. Heeh. Kalau orang Betawi mah pantang dia kagak datang, apalagi udah janji pantang dia ingkarin. Itu orang Betawi Bang jadinya. Betawi, Bang. Betawi. Oh, Bang. Ya. Bang. Abang-abang mulu ah. Betawi, Bang, masih ada turunan Bang Rade sedikit. Bang, kayu gelondongan dari Kemeri. Bang Masud yang jualnya. Abang sama rombongan pada datang kemari. Apa maksud dan tujuannya? Oh, jadi belum tahu. Emang belum dikasih tahu, Be? Hah? Belum dikasih tahu. Bang, ada siang, ada malam. Ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran perawan yang ada di dalam, kagak mungkin ya Bang Opik sama rombongan datang kemari, Bang. Oh, jadi gara-gara perawan. Ya, masa nenek-nenek, Bang, kita kemari. Emang masih ada perawannya, Bang? Ada. Banyak, Bang. Nah, lagi disekap dulu, Bang. Baik-baik kematangan, Bang. Atau busuk lagi. Bang, burung nuri terbang di awan. Terbangnya tinggi susah ditangkap. Abang kesini datang lantaran perawan. Emang di kampung abang udah kagak dijakep? Masih, Bang, udah masih. Bukannya nggak ada yang cakep, Bang. Kalau kawin sama orang sekampung mah berabe, Bang. Berabe. Berabe. Kebanyakan. Iya, bener. Iya. Bang, burung nuri jangan ditangkap. Kalau ditangkap dia bisa mati. Jadi di Bang Opik sama rombongan datang kemari bukan lantaran di kampungnya udah nggak ada perawan yang cakep, Bang. Tapi lantaran tuh Neng Juria udah nyangkut di hati. Bang, emang juri yang mana, Bang? Nah, itu dia nih. Emang ada dua apa berapa nih, Tiga, Bang? ada tiga. Ada tiga. Tukang masak satu, janda satu, sama perawan satu. Yang mana nih? Ah, yang perawan, Bang, katanya. Masa iya sih mau yang nenek-nenek? Yang perawan, Bang. Masih ada, Bang. Bener. Ada, tenang, ada. Sisa satu, Bang. Bang. Ayolah. Ini masuk kampung orang ada syarat tapi bagaimana, Bang? Apanya? Langsung masuk aja. Oh, ada syaratnya, Bang. Coba, Bang. Ada syaratnya, Bang. Tahu, Bang. Kudu bisa ngaji sama main pukul, Bang. Oh, jadi syaratnya Iya. di sini kudu bisa ngaji sama main pukul. Iya. Urusan ngaji main pukul nggak usah pakai ditanya, Bang. Tes dulu, Bang, coba. Coba, Bang Opik, Bang. Setiap malam dia di musola mulu, Bang. Belajar ilmu. Kekunci, Bang. Lah, kata marbot, Bang. Makanya. Jadi anak musola aja, Bang. syaratnya satu bisa main pukul. Heeh. Yang kedua bisa Harus bisa ngaji, Bang. Bang, bulan rawah jangan dihitung-hitung, baca rawi kudu pelan-pelan. Ayah malu nih sama arwahnya Bang Pitung kalau anak Betawi nggak bisa ngaji sama main pukulan, Bang. Oh, gitu. Iya, Bang. Jadi udah bisa main pukul. Bisa, Bang. Udah bisa ngaji. Bisa. Bang, beli dodol di Setu Babakan. Jauh ya? Dodolnya dibeli pakai apaan, Bang? Dodol dibeli pakai gobangan. Biar Abdul jaga saya punya majikan. Ayah mau lihat Bang Opik main pukulan. Siap, Bang, jadi pengantin kudu buka jurus. Iya, Waduh, terkotor Bang. jadi ribet amat ya. Pakai gamis, pakai pukul-pukulan. Bang, pohon kelapa batangnya lurus, daun palem warnanya hijau. Kalau ini hari dia sampai buka jurus, kasihan, Bang. Malam pertama di bisa loyo. Iya. Kasihan, Bang. Suruh minum jamu. Diwakilin aja, Bang. Nih, Bang Opik udah bawa jago-jago. Oh gitu, Bang. Wakilin dia supaya bisa lolos ke sono, Bang. Oh begitu. Iya. Coba deh, Bang, saya mau ngeliat deh, Bang. Coba tunjukin permainannya. Bang, nih lu mau ngeliat jurus gua nih, Bang. Iya. Jurus bendera dikerobotin semut. Heeh. Nih kenalin jawara yang paling imut. Iya, Bang. Ini kayaknya gini aja lah. Jangan dikit. Ilok tukang tambah pengantin. Terus. Eh, ini bengek ini. Oh, bengek dibawa-bawa. Gua lagi bengong, bengong sama dia, lagi mau. Orang ngelamun mulu. Oh, begitu bang. Ah. Udah begitu doang. Udah. Eh bang, ke Tenabang jalannya lurus. Pulangnya makan ayam penyet. Segitu doang abang punya jurus. Pikiran saya udah kayak topeng monyet. Iya. Ada bang jagoannya dari abang. Saya pengen lihat nih jagoannya. Salah lu, anaknya salah. Bang, titipin bang. Woi musik. Pantun Tolong dulu. musikin. Oh pantun dulu. Bang. Woi bang. Ya bang, kenapa bang? Bang. Iya bang, kenapa? Eh bang, udah ngirimin saja dari pagi sampai malam. Udah banyak anak perawan nangis aja ngeliat gua kayak bintang film. Eh bang, ada siang ada malam beli ikan di Rawa Gempol. Ya kata tampang lu kayak bintang film, muka lu kayak tatakan opol. Pempes, pempes. Yang goceng gua. Iya. Mana jurus pukulannya? Mau lihat? Gua pantun lagi bang. Woi, boleh. Jangan-jangan ke rumah hati. Iya. Ketahuan. Saya lupa loh. Jangan-jangan ke rumah hati. Iya. Lurus buat pikulannya. Yoi. Udah banyak jawara gua bikin mati. Gua pengen tahu lihat gua pukulnya pukulannya. Bagus emang ya. Udah, jangan keganggu, jangan keganggu. Banyak lu. Banyak ceban doang, banyak Mana banyak. cepreng banget, gua kata kucing berantem. Itu jurus bang. Bukan. Keren ayan kali. Jadi ini jawarannya bang. Iya. Lawan dah, jangan bikin malu, adepin. Ya, Ayo lah. kos-kosan begini. Harus begini. Belum nyarap, ini belum nyarap. Aduh, Jawab sih bengek. belum pada nyarap kayaknya ini. Ya, siap. Saya siap. Musik. Sik, sik, sik. Musik. Eh, sik, sik, sik. Musiknya kedinginan. Gua mau main nggak ada musik. Lanjut. Gimana bener buka sini? Ini doang bang, gua punya jagoan. Terus ada lagi bang. Mana bang, gua pengen lihat. Tenang bang. Jalan-jalan ke pinggir rawa beli sekutang dari Kalijodo. Jauh. Nih gua kenalin nih. Satu lagi gua punya jawara yang mukanya ganteng kayak Aliando. Aliando, Aliando. Jadi ini yang namanya Mandor Icang. Ante komedi yang sudah mempermasalahkan ini. Buset dah. Berani kok bang? Hah? Berani Mas. Berani. Ya. Bagus sih. Hah? Gua berani. Gua punya jagoan bang. Udah sembuh dari sakitnya bang. Hah? Lu Kenapa bang? Saya jawarnya bedak. Mani bang. Woi, malu-maluin. Begadang bang, begadang malu. Ngapain? Jawara begini mah kita liatin aja. Iya. Tadi gua terbang ketimbangan ya. Iya, bengek banget. Buset dah. Bang ke pinggir rawa. Bang, nih rawa dulunya angker. Sekarang udah jadi pemancingan. Iya. Kalau bawa jawara jangan keker. Jangan begini bang, kayak orang cacingan. Eh bang, es kebab campur roti lu kalau ngomong hati-hati. Iya. Eh bang, pinggir rawa tempat pemancingan. Iya. Di bawahnya di Bekasi. Daripada gua cacingan, yang penting bini gua kayak orang kasih. Iya. Kayak aura kasih. Bang ke Tanah Abang beli sikuteng. Dapat 4 taruh dalam panci. Iya. Bang lu jangan sok ganteng. Muka lu kayak pantat panci. Gua ngatain mulu. Brebes, sampai Brebes. Lawan bang, lawan, lawan. Cemplung aja apa? Gua katain mulu. Udah begitu lu udah. Iya, kenyataannya. Bawa ada lahir. Coba. Eh bang, Bang, dengerin gua bang. Ya. Apa nih? Eh bang, tangan kiri bawa pelita, tangan kanan bawa pikulan. Iya. Iya. Ini hari jangan pakai pelita. Mendingan kita buktiin siapa yang jatuh duluan. Bang, di peci biasanya hitam. Iya dah. Kalau kekecilan aneh kagak aneh paksain. Sebenarnya hari aneh manis berantem. Kalau aneh maksa aneh jabanin. Bas! Buset. Bosre! Mau tegang, mahal. Bang, saya ngobrol bang, saya ngobrol. Suara. Pulang nggak atau pulang dia bang atau pulang? Ngobrol mah di rumah, Bang, ada kopinya, ada caturnya. Suara kayak buat pete ditiup kerubung. Gua tinggal dulu lah, jalan. Baru mah kasih timah dikit biar berat. Bang, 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 bang. Ada musiknya bang. Baik, baik, baik. Jawara kasih pemberat ke dikit, kasih timah ini. Main golok bang, mainnya main golok bang. Perjanjiannya main golok ini. Buset, pakai perjanjian. Buset, kalau kena, gua harus naik nih kayak di rumah. Gua pikir putusin tuh. Botin bang. Biar bang. Bosre! Kita matiin bang. Terus. Boleh ya? Iya. Baju baru, baju baru, tangan dulu. Baju baru aja. Udah bang, segitu doang. Jadi udah boleh masuk nih bang. Ntar dulu bang. Payah sama si Jawara, benar. Lapar bang, lapar. Bayarin gede banget juga. Ada bang. Eh bang, tanah liat warnanya hitam. Tanah liat dari keranji. Saya nggak mau lihat, Bang Opik cuma bisa berantem. Saya pengen lihat dia bisa ngaji. Oh, kudu bisa ngaji. Iyalah. Bang, di Keranji banyak jinanya. Si Ayat lagi dagang kain. Kalau urusan ngaji, nggak usah pakai ditanya berapa ayat saya bacain. Oh, begitu bang. Iya bang. Ya bacain dah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Allah. صدق الله العظيم. Allah. Udah bang, udah. Gimana bang? Terima kagak bang? Terima. Terima. Eh bang, mangga bukan sembarang mangga. Mangga yang satu tolong petikin. Eh bang, saya bangga bukan sembarang bangga. Mantu yang kayak bang Opik sih yang arep-areperin. Jadi sudah terima nih bang. Boleh bang, masuk bang. Ahlan wa sahlan. Langsung.